ngwipyaw kabu gara Christmas shata rai u ga, American mungdan Washington DC mare Daw RFA Jinghpaw Nsen hkap tau hkalum la ga ai. Dai ni Hkristu shani 2022 December shata praw 5, bat 1 jahpawt shiga lamang hpe ngai Lahpai Naw de nit la tam tawn na rin law. Ndai bat shiga lamang hta, Sinlum de lung wa ai Myen Hpyen Kawngsi dap mawdaw hte balik dap mawdaw hpe KIA bawm hkap kapaw ai kaw si hkala law ai shiga, Myu mare kaba rawng nga ai KIO up hkang dap salang ni nam de hprawng yen nga ai shiga, KHSN karum tum hpung kaw nna yungli hku tsin-yam hkrum sha nga ai Sumtra Hpung Ginwang kahtawng masum hpe n-gu garan jaw ai shiga hte laksan lamang ni gaw, Hpakan Lungseng Maw hpyen masa de seng nna, Wunpawng Mungdaw Shanglawt Hpung KIO shiga magam dap lit hkam, du kaba Nhpang Naw Bu hte san shaga ai lam na lu na re. Manmaw ginwang Nmawk kaw nna Sinlum de lung wa ai Myen Hpyen Kawngsi dap mawdaw hte balik dap mawdaw ni hpe Wunpawng Mungdaw Shanglawt Hpyen Dap KIA ni bawm hte hkap kapaw ai kaw si hkala law ai lam ginram sha ni tsun ai re. Hpyen Kawngsi mawdaw hpe Deng Matsat ngu ai shara hta hkap kapaw ai shaloi, marai 50 nna marai 10 jan hkala hkrum ai lam nga ai hpe ginram sha ni tsun ai re. Dai hpang, ndai mabyin de lung wa ai balik mawdaw lahkawng hpe bawm bai hkap kapaw ai hta mung si hkala ai lam ni nga ai lam tsun ai re. Jinghpaw mung kata Myen Hpyen Kawngsi up hkang ginra mare kaba ni hta rawng nga ai Wunpawng Mungdaw Shanglawt Hpung KIO up hkang dap salang ni nam de hprawng yen nga sai lam KIO shiga lawk hku chye lu ai re. Ndai gaw November 11 ya shani China Happy Academy hta e lusha pyaw a nga ai KIO up hkang dap salang 13 hpe Hpyen Kawngsi ni rim ai hpang byin wa ai lam rai nga ai re. Sumtra Bum Ginwang kata yungli hku tsin-yam hkrum sha nga ai Hkindu Yang, Nsai Yang hte Nkawp Ma ndai mare masum nna dum nta htinggaw 80 jan hpe n-gu hte tsi mawgan ni hpe November 22 ya shani sha du garan jaw lu sai nga nna, Kachin Humanitarian Support Network, KHSN tsun ai re. Yi madung galaw let kan bau nga ai Sumtra Hpung Ginwang kata maning 2021 kaw nna, ma ja mayat maya law wa ai yu ni gaw, yi mam ni yawng hpe sha jahten kau ai majaw, ginwang kata lusha yahkak ai manghkang hkrum sha nga ai re. Sumtra Bum Sinpraw Maga Mali Hka Hku mayan na mare kahtawng ni grau nna yungli hku sawng dik hkrum sha nga ai rai tim, dai ginra ni de malu masha karum jaw na matu, hkawm sa hkawm wa lam yahkak nga ai nga nna, KHSN tsun ai re. Tsawra ai nu wa jinghpaw ni e, Jinghpaw mung Hpakan Lungseng Maw e Myen Hpyen Kawngsi dap gaw, KIO hte kaga amyu sha laknak hpai hpung ni hte ni kahtep ai kumani madu ni, lauban launa ni hpe masing nga nga hte mayun gap sat ai lam ni galaw nga nna, maga mi de gaw mung masha ni hpe hpyen ninggang shatai ai lam ni galaw nga ai re. Ndai zawn galaw nga ai Myen Hpyen Kawngsi dap a sat lawat a majaw, mung masha simlam n nga hkrit maja ra nna, lungseng htu ai bungli ni jahkring tawn ra wa ai gaw, ya bat lahkawng daram du wa sai lam chye lu ai re. Shani shagu Hpyen Kawngsi dap hte KIA lapran gap kapaw hkat ai lam ni byin nga ai n re. Ya ten na Hpakan Lungseng Maw mung masha ni a simlam tsang ra ai masa hte seng nna, Laiza KIO shiga magam dap lit hkam, du kaba Nhpang Naw Bu hte san shaga lu ai re. Ya ten Hpakan Lungseng Maw a hpyen masa gara hku byin taw nga ai kun? Hpakan de e ndai laman gaw hpyen masa tsawmra shuk nga ai masa re. Myen hpyen gumshem dap ni mung e hpyen n-gun ni hpe bai jat bang nna dap shagye nga ai hpe chye lu hku re. Myu mare kata lam mu kaba ni hkan de mung e shanhte jep shatsang ai ni nga ai. Mai ngut jang e dap kaw nna satak kaji kaba ni majoi gap shadam dat ai a majaw mung mare masha ni hkra hkala ai lam ni nga ai. Hpakan mung masha ni a asak simlam a matu gara madang shadi maja ra na rai kun? Ndai KIA ni hku nna mung e dang lu dep hkap ai made gaw, ninghkap gasat ai lam, bawm majan, ninghkap majan ni hte e gap shatsang ai lam, hkap gap ai lam ni gaw nga ai hpe chye lu ai. Dai majaw, anhte Hpakan kaw nga nga ai mung mare masha ni mung sadi maja let sha nga ra ai masa re ngu gaw, anhte yawng sadi maja ra sai ga rai nga. Ndai bat shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai, RFA gamdan la yawng hpe grai chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa jinghpa ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai chyeju ni hte hpring tsup nga mu ga law.